bagaimana kita menghitung stabilitasnya. Ternyata hubungan dari semua ada yang namanya index stability. Apa itu index stability? Perhitungan stabilitas. Utuh itu maksudnya kalau kita ilustrasikan tadi adalah gambar botol. Nah, ini secara teori saja saya sampaikan bahwa stabilitas kapal adalah kemampuan suatu kapal untuk kembali tegak setelah mengalami itu ada dua, faktor internal dan juga faktor eksternal. Apa itu? Nah, saya coba tanya lagi, kira-kira antara pemangku kepentingan lain, terutama pemakai jasa, yang itu dibiarkan melenggang kangkung, membawa muatan-muatan yang sangat berat, sangat besar, sangat berbahaya. Tapi nanti bila mana terjadi accident, semua ditimpakan kepada kami operator. Padahal kami dibatasi satu, waktu muat yang sangat pendek. Saya ambil contoh ya di Selat Bali. Pemuatan itu hanya 26 menit. 12 menit bongkar, 14 menit muat. Ini kan sesuatu yang tidak mungkin kita punya cukup waktu untuk melakukan lasingan. Meskipun kami tahu bahwa lasing itu sangat penting, maka konsekuensinya kalau standar keselamatan diminta untuk naik, ya kami harus ditambah waktu, kami harus ditambah infrastrukturnya. Jadi jangan hanya menuntut kapal, tetapi melupakan infrastrukturnya masih belum cukup jumlahnya, belum cukup kapasitasnya, dan belum cukup kualitasnya. Ya Pak, satu lagi Pak, seperti dari Bakau ini ke Pelabuhan Merak itu banyak muatan yang cukup berbahaya seperti batu bara, minyak, itu gimana Pak penerapannya nanti Pak? Oh, saya kira kalau muatan-muatan batu bara dan minyak mestinya sudah ada kapal tersendiri secara khusus. Tapi kalau yang dimaksud adalah muatan-muatan batu bara dan minyak yang itu di atas truk dan di atas truk itu masuk ke kapal, tadi sudah sangat jelas dijelaskan oleh Kapten Harto selaku Kepala KSOP. Itu memang untuk muatan-muatan tersebut kalau itu masuk dalam golongan dangerous good, maka memang tidak bisa melalui Merak Bakahuni. Nah, maka itu harus melalui pelabuhan khusus, dan memang sudah harus ada protokol tersendiri untuk memuat barang-barang yang kita anggap sebagai dangerous good. Pak, sejauh ini ada yang tadi soal muatan itu sejauh ini protapnya sudah ada belum di itu angkutan kayak gitu? Ya, jadi gini, kita tahu bahwa perkembangan produksi kendaraan EV maupun perdagangannya kan luar biasa. Betul. Kebanyakan kan kendaraan EV ini, terutama sepeda motor listrik itu kan dari China. Di sana adalah industri rumah tangga, dijual dengan harga yang memang sangat murah. Nah, ini memang protap secara khusus yang betul-betul mengikat dan itu menjadi PM. Ya. Memang ini belum ada, tapi Gapasdap menggandeng KNKT, DKI, dan seluruh stakeholder melakukan pelatihan-pelatihan, dan kami sudah mengusulkan juga kepada Kementerian Perhubungan melalui Direktorat Jenderal Perhubungan Laut maupun Perhubungan Darat untuk sementara waktu juga dari DKI juga sudah ada semacam panduan-panduan untuk penanganan kendaraan listrik. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.